Thank you. Thank you sa So, ano ba yun? Hello guys. What's up guys? Tsaka may baby. Christmas, everyone! Tini ate! Hey! Christmas, everyone! Merry Christmas everyone! Happy birthday, Papa Jesus! Thank you, Santa Claus, sa gitna. Okay. Regalo mo kay Papa. Bigay mo kay Papa. Ano yan? Open. Wow! Kay Papsi! Anong laman yan? Oh, yun yung program! Ano kayang laman to? Secret. Oh! Secret. Anong laman? bugoy. Wow! Ito. Ring light ka ba, Tim? Ano to? Ano to? Ah! Parang tiba kay Atoy. Meron pa, labas mo. LED light. Red light. LED light. Kunwari gift, pero scam. Ako nga, walis yung gift ko eh. Yun. Okay, next. Next. Next, that one. That one, boy. Ay, bugoy naman. Kay bugoy. Sa akin, oh. Bugay. Scam ako ng kasama ko. LED light. Regalo niya sa akin. Wow! Para dito sa bahay. Bugoy, open niya yung gift niya. Kanina yan, bugoy? Ha! Wow! Wow! Wow, what's your bensin? Wow! Sus! Ah! Hindi ata, bugoy. Open mo, B. Open. Open mo, B. Ika lang ka ni B. Hindi ata, bugoy. Ay, oh, kinis mo. Towel niya, towel. Lalambing! Ay, lalambing! Lampin. Ano, glamping ka? Ayun. Abo. Wow! Benter. Wag ka ata, bugoy. Boy. Gumagad kang di ko sa'yo. Kasi man eh. Gagatag di. Oh! Sus! Bente! Okay, next. Guwapo. Next. Niya ko naman. Niya ba? Thank you ko naman tapayaw. Santa Claus. Thank you, Santa Claus. Paano masabi? Yehey! Ang laki ng regalo ni Lola ah. Regalo ni Lola! Sige, buksan. Sige, buksan. Yehey! Wow. Ano naman kaya yan? Yehey! Patingin. Pakita mo ni Peppa Pig mo na. Pakita mo dito sa picture. Dito. Oh, ano sabihin mo? Kay Lola. Ano ba yun? Thank you, Lola. Sabihin mo. Say thank you, Santa Claus. Dapat na rin. Ano yan, Macho? Macho. Hey, lokatamon, Macho. Dalagyan na ba yata ka na? Kanino yan? From Tito Kay JR. Tito JR.
Niiyawan si regalo na. Uy! Uy! Wow, Wow. this is for Machu. Sa bahay-bahay na yun. This is for Data. Machu. Wow, tingnan mo, may bahay-bahay oh. Ay, look naman ba yun? This is for Look at that. Ate. Wow! Sa Let's open. Dami plastic na eh. Crayola yan eh. Wow! Anong sabihin mo kay Tito? Sabihin mo kay Tito. Kinakalang ko ba yun? Thank you. Say thank you Tito. Tito. Thank you. Dito, tingin ko dito. Thank you. Tingin ka dito sa cellphone. Thank you. Thank you, Tito Jean. Open mo. Sige naman, thank you ka na. Thank you. Say thank you. You. Tito J.I. Tito J.I. I miss you. Miss you. Love you. Merry Christmas. Christmas. Oh, ang ganda naman yan. Tet mo, malukatan. Open naman po koy. Oy, ano yan? Oy. Nagbalay-balay kami ka naman, Cho. Bahay-bahay yan. Ay, Assemble hindi mo na. kaya mubot na agad eh. Pag-open na. Assemble mo na. I don't know. Ganyan lang yan. Oo. Daming Crayola. Patingin. Wow. Wow daw, wow. May sulatan ka dito. Thank you. Thank you. Dami oh. Ang bagay di ba? Macho, no. No, hindi sa'yo yan. Kay ate to. Yung pagkain tinitira ni Bugoy. Ana. Wow! Adobahay daw kano yun. Smile. Macho. May bahay si Macho. Yung anak ko Merry Christmas. Ano sabihin mo? Kita tayo. Thank you sa Sarado. No.